tiring bisi lekha jama haino rupini hodani bo kaisa bongni bo lagiri ter puja hene borok khalai phemani kabangma bisini simingno peba bongni bisi rok agio lekha jagya angi tongmani peba bongni tabuk je lekha jagi tongmani simingno bongni 95 bisi kawi tongo eba bosono boy bosor kawi tongo bongni o lagiri ter puja khlaimani Maharaja Bir Bikram tangfurno hoitino borok no seng eba da yapari klang thangmani aprun simingno rupini hodaro puja khlai phemani piaba ojora rogo asuk lekha jagi ni bagino apuru rongni hoite ngete basi bangkhamu piaba tabu bongni je lekha jagi tongmani no 95 bisi kawi tongo bongni o lakhi ter puja rupini hodani aro rai hini tongo tai chokdiri hini kubangma jagani no chokdiri to tongo chokdiri phaikya borokno apru Maharaja Bir Bikram kichu manik Bahadur Debroma borokno seng eba da eba totra kanjanai ruphaini eba yago kanjanai ruphaini kharu borokno bagi klangmani o mukumu o hukumurok tabu bo tongkho bono o lakiri ter abuno teino borok khlai tongo tabu bo bono o lakiri ter puja ai borokni kaisa koktuma tongo sarkaro abo haibongni birth certificate ingya borokni tabuk birth certificate bo launch khlai rikha hine sawi khna rikha rupini dofani lakiri ter khainai committee ni ojoma song mo haikina dofano kuchu kolok naithokai ti saitlangnai bagai borok tabuk bo o lakiri ter mani puja o khodani puja o dofani puja no borok tabuk bo yakharia borok tabuk bo khaileni tongkho tebo sebus kango next generation charaitanai rokno borok yapari klangnani bagai borok tabu tebo kuchugo kari klangnani nai tongo boni rupini hodani o ter uni o puja rok ongkha Maharaja Bir Bikram kichu maniko Bahadur tonglang purno borokno mani bagiri mani da yakhaba seng eba tai totra kanunai ruphai eba tai buyago kanunai ruphai ni kharu abo bagi klangmani rai no hinai piaba o rai ni nukhungo 3 bosor ni bagai borok puja khlaio 3 bosor ngakai borok chance ngi thango rai naitoni pulan phing paitha jaro o mangplino abine roge agak ini thaitak ini tapi aku tuh mau kumpang luna tapi aku tuh ya kumpang kering dah Bikram kamting para nasutri borong-borong kono joidu ini apa? Ya, apa? Atu tipu sih bayi. Biar mau hidup ini, napa? Gombiya sora parani sutri borong-borong lar manik grup ini. Apa mana balas lagi? Hamzah mah parane sutri borong-borong gobernur tora asukri tora asukri tora ngai ani jamanding kundi man jada tini thaitak khilni ngai rai ingkhang khai seng tongnai mathia tongnai mor tongnai chonggi tongnai nge motok ni ongko omo jinno momo kaisa tongo jenin ta kanjo toma hanke mor rajani amal abo hanke rajani amal ni mathia rajani amani no je raja apru baklang seng bay kon bay khelaye mo hanke botoi tomani seng o seng no norno yapar kalang kha rupini hoda no
Nini sini mung kan nini mung tam sakat. Ani sini mungkin ani puno dari rupini thai thap kilni rai. Kira. Ani mung juti rupini. Nong je samung musamung ni haparo nang kedeng mani o je haparo. Bupur ciming nang kedeng kamu hai de samung ni je nong ni o rupini hodan ni de samung musamung go. Ang 2012 chimi musamani o rupini musamung go habmani ngai tabu 2012 chingka ang tisha oro musapakika. Ingke nung musapuru rusapuru nono je coba curu nai je nono pani nai je rupini hoda musamung jaga wo nono je pani nai sabori abo. Ani babu, ani nijini babu. Bono anu musaruo, bono risabo. Ingke tabuk je norok je o je rupini hoda ni tini je musamung jaga wo nin babu aro gedala sotong. Tonggo. Nin babu rusabu. Tini aro nin babu rusabu. Ingke nung mo hai ke thana ni nini je thinanggo nung bobai ke wan suktong. Tiyasak tina musai thangnai. Man kai jagi thangbo bo jagi thangbo nung abai ke rusa mungbai haparo krungi thanai ba musamung bai nung haparo krungi thanai song rupini song bai haini blena nung bo class pori tong Ang tabu class 7 pori tongo. class 7 no Porikha man pore 8 to kanai. acha to hambai hingkai nani musammani jagawo norok tini khara busuk tong ro Oro jela bai beri bai. Jela tinjon beri charjon. do angke norok tini oro simda musa na ko jaga musa hoi tongo Ibang majago no sing musawo. Dai do ingke hambai do monanya na Narugi. Aku